Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Adikfish Sniper Hunting. Apa kabar kalian semuanya? Semoga kalian baik-baik saja. Di video kali ini saya akan mencoba berburu punai dan terkukur. Target tembaknya sekitar hampir 40 meter, kurang lebih 40 meter lah. Saya akan coba ini. Nah, itu lur, target kita lur, di jarak sekitar 40-an meter. Ya ada kali ya 40-an ya. Nah, nggak tahu lah. Pokoknya jauh lur. Nggak bisa headshot, alhamdulillah. Pakai unit ini lur. Ya, unit uklik. Aduh, ini kesayangan. Sub Tiger. Ya, kita pakai Sub Tiger ya. Tuh. Sub Tiger melegenda. Uji Sub Tiger udah sekitar apa? Sekitar 2, 3, sekitar ya 4 tahunan lah pakai uklik ini lur. Ya cukup lama juga lur. Ini aja tutup luritnya aja sampai hilang. Sampai hilang, lecet semua lur. Sekitar 4 tahunan. Oke. Salam satu laras, salam satu hobi. Pantau terus. Kena lur, dikukur. Aduh, jatuhnya kemana tadi begitu. Oke, mantap. Oke, ada lagi. Bismillah. Aduh, kena pula. Tapi nggak jatuh. Anginnya kuat lur. Luar biasa anginnya. Anginnya kuat. Bismillah. Kena lagi. Kukur. Bismillah.
Kena lagi, jauh. Oke lur, kita coba pindah spot aja lah ke dekat tower. Anginnya lumayan kencang. Tadi berapa ekor kena, nggak jatuh. Terus di sana terkukur pun nggak jatuh lur, anginnya terlalu kencang. Oke, kita coba pindah spot aja lah. Oke, dukung terus lur, dukung terus channel ini biar lebih berkembang, biar bisa ganti mounting. Biar lebih semangat lagi. Mountingnya agak buram lur. Oke, kayaknya ada punai loh. Punai. Kita coba shoot. Oke lur, punai. Wis. Wah, kelepasan. Aduh. Jatuh lagi lur. Oke, kita udah pindah spot. Itu udah terkukur 1 ekor. Bismillah. Mantap. Mantap. Udah itu dulu angkut. Kukur. Headshot lur. Oke. Paniklah, masuk. Ya. Mohon maaf lur, itu yang jatuh tadi di sana itu lur. Takutnya pas itu apa? Nah, tuh di situ lur. Tuh. Nah. Itu belakang saya tuh tower lur. Tower sutet. Ini hari mau hujan. Ngeri juga lur. Soalnya kemarin
Waktu itu hunting di sini, habis pas mau hujan, tiba-tiba petir lur, gambar tower itu lur. Aduh, sangat disayangkan. Itu kayaknya ada belibis. Sangat disayangkan lur. Mohon maaf. Ini udah mulai gerimis. Oke. Sepertinya ada terkukur. Cobalah kita di pohon kelapa itu. Di belakang saya lur. Di belakang saya ada terkukur. Nah, ini lur. Kita coba shoot lur. Ya, udah jatuh lur. Lumayan jauh. Lebih jauh dari yang biasanya. Oke. Mau pulang lur, ada pula terkukur ya. Mudah-mudahan dia jatuh ya. Bismillah. Panik lah, mantap. Wah, nggak kena lur.